Nah, dia mana? Man, kata dari dia kena kerja. Bodoh kecil kali ya. Wika lé pecat penjara kecil. Dua, dua, tiga. Lagi nyoe, nyoe ureueng na i, tak leubak ulu hitam. Nyoe salah, ai sikit nyoe. Dia ka mengai dia, dia, dia. Kau boleh awak. Hana baru semalam itu dia kena awak intro tak awak nyoe. Lepas-lepas macam nyoe kan puak buat abo baru. Weh, tu. Dung hai tu beli. Oh, lagi. Cok, kena. Tak. Dah ni sini. Dah, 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 minum ni. Ini. Mana kaya, Man? Mana kaya, Man? Ya. Ya. Cepat dulu ni, ni. Ha, terang. Cuman, ya, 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 ya. Terang kontra lagi hari dak ke. Si putra nak dipegang. Kan dah anak terang kontra dia. Bukan sepuh lah. Ada. Rumah kai-kai. Mak, mak nak tahu, mak ni tak nak. Bèk lé buku dah keu. Dah? Abu. Keuneuk hinan, aneuk miet nyoe ya, hinan bak bantu ron. Man mai ho. Hana mai kaya Malaysia, ngalih. Ah, baleh. Sebab peugah man mai hana lé demo. Ka pisah dua na ke? Tapi hana, peugah na kutelepon baroe 3 minggu ka iwoe. Ha. Hana cre lé. Ani na geucre, ka paleh kah go. Cre kah, dan lapor bak dukui mo. Hana ni cre, jak siat hai, ka paleh kah. Ya, ya. Okey, kami cre dua ni. Ha. Dah ina ka peugah nyan ina. Ani ni tu. Mak, kau main mana? Yang rasakan. Lagi. Mana-mana. Nejok, penonton, meutinggai tan. Ha. Lucu tu. Bèk awak teuka ék keuchik mantong, ikah ka peureulèe neubuah. Hana meunang, kepo kok ék keuchik. Nampak keuchik dua, salah. Gagah dua ke? Gagah ke dua. Oh, watèe jih bro, watèe tuan jih dua. Oh, ya. Puan ke jabatan lakèe. Ya, ya. Puan, putra lakèe, bagi sini putra lakèe. Ni kawan dia bukan lakèe, ni mana yang? Oh, kawan dia gaji, yang penting ke. Mana buah ka, so ka jok, putra ka jok, buah ka. Ji, sisa-sisa makanan ke baju jih tu. Tak paloe, penonton ni. Apa itu? Dah bos sayang dia peng kalau dia memang buka ka. Ka, berhenti, berhenti, saya, saya. Hai. Peng ka pasti kampung nyoe. Peng ka. Tu anak duduk peng ni, ya. Dia anak ka balik. Pak lo, hai, payu peng, oh. Pui alo lo kok, payu peng.